Lahir itu anak pesanan. Iya, pesanan. Iya benar, memang ini. Bukan apa-apa, satu kan saya kangen dari kecil belum pernah ketemu sama bapak. Iya. Kedua, rumah saya mau digusur. Mau digusur? Iya. Jadinya saya bilang sama bapak supaya pulang. Bapak mau, jangan Pak, kalau naskah buat saya kawin lagi jangan bikin Pak. Bukannya naskah, ini saya lihat mungkin belum tahu. Enggak Pak, biasa-biasa aja. Oh, bagus lah. Akarnya di Surabaya ya? Tadi mah rencana mau ke Bandung, tapi kan kayaknya apa sih? Siapa yang mau ke Bandung? Saya kan baru dari Bandung. Dari Bandung Pak Lurah. Dari Bandung ke Surabaya. Ya. Dari Surabaya pergi ke Bandung. Akan ada pantunannya. Dari Bandung ke Surabaya. Ini Pak Lurah lagi. Kan dia baru pulang. Pak RT belum datang. Belum Pak. RT mungkin ngecek ono Pak surat-surat yang kemarin dibikin sama dia. Oh siapa? Bapak di Bandung. Ke Bandung. Saya ke Bandung. Jadi ketemu di Bandung. Ya ketemu. Ada anak dari Surabaya. Apa yang diobrolin? Saya di Bandung selama 3 hari ada hasilnya. Ayo Mali. Lagu banget lo. Kenapa Pak? Pangkat lo apa segala pakai kawin lagi. Oh, kalau gitu udah kawin lagi lo. Pakai lu diam-diam. Hah? Ini yang janji tadi kan ini. Enggak, Pak. Ini apa? Enggak, Pak RT. Berapa duit gaji lu? Desa dong ngurusin. Jangan segala perempuan mulu segala kawin lagi. Tapi yang ini kan. Nih, buat contoh Pak Lurah kita nih. Ya enggak? Mari kawin lagi. Nah, jadi Pak, anaknya datang ke sini. Ngaku dinas Diano, dinas Diano. Mali, Mali. Jadi ngaku lu sih. Ini yang bercanda bukan ini? Gua nggak kena, Ling. Nggak kena diomongin kalau gua. Buset. Pakai belagu ya, Pak. Jadi hasil rapat kerja saya, jadi di seluruh kampung hasil kerja rapat bapak dapat satu. Ya, kira-kira begini Pak. Ini maaf nih Pak. Ya ini kan termasuk anak gua. Biarpun pimpinan, kalau umpamanya lagunya nggak beres, pantas nggak diomelin Pak, kira-kira. Oh itu wajib, pantas itu diomelin. Iya. Iya. Anak saya satu-satunya masa ada di Surabaya. Ya bisa aja yang mana udah dapat anak yang ini belum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya. Duduk. Anak lo. Bete. Lihat kalau anak boleh nyolong lain mukanya. Enak aja nih, tapi sini sama. Tuh, liatin tuh, ini tebal, ini juga tebal. Ya. Nih bapaknya. Yeah. Aduh, Pak. Bapak. Ini. Bapak. Memet, Pak, Memet. Ini Mamat. Mamat. Ini Memet. Kenal. Makanya Pak Lurah, seorang pimpinan jangan mudah-mudah nyalain saya sebagai ansip sekedar godain janda. Itu kan sekedar hiburan mata. Tapi Pak Lurah nyatanya sekarang, ini siapa? Nggak diaku perbuatan Pak Lurah. Hukumnya dosa. Anggur merah. Kalau kata Haji Mekejet, dahsyatnya. Namanya siapa? Memet, Pak. Mana anak lu? Memet dari mana asalnya? Dari Surabaya, dari Jawa, Pak. Orang tua perempuannya siapa? Siti Karlina. Iya. Masa bapak lupa? Nama ibunya siapa? Siti Karlina. Bapaknya? Bapaknya Sanan. Iya. Oh, itu. Jadi Memet datang kemari cari bapaknya. Iya. Sudah ketemu, Pak. Bapak lama sih nggak pulang. Tapi tentu saya nggak merasa anak saya cuma satu si Titin. Alah, begitu. Dia Sanan ini jadi apa di sini dia tadi? Jadi lurah. Anggur merah. Iya. Padaku. Ya, mulai gelisah. Mulai masuk ke dalam kamar karena nggak kuat nahan malu. Ini benar. Saya lihat dia tadi di anunya itu namanya di akte. Di akte lain itu anak pesanan. Iya, Pak Sanan. Iya benar memang ini. Bukan apa Pak, satu kan saya kangen dari kecil belum pernah ketemu sama bapak. Kedua, rumah saya mau digusur. Mau digusur? Iya. Jadinya saya bilang sama bapak supaya pulang. Bapak mau, jangan Pak, kalau naskah buat saya kawin lagi jangan bikin Pak. Bukannya naskah, ini saya lihat mungkin belum tahu ini siapa di sini. Nanti saya diserang lagi. Jadi memang betul orang tuanya tadi lurah kampung Bengek sini? Iya Pak. Namanya siapa? Sanan. Nah, itu udah akur. Lengkapnya? Sanan siapa? Sanjaya. Iya. Saya Sanjaya mah. Emang ini. Ada lurah sebelum saya jadi lurah di sini memang ada namanya Sanan Jaya bin Haji Kosim. Lah itu Pak. Nah dia tuh menjabat jadi lurah di sini 10 tahun. Waduh Bapak lama juga dipercaya masyarakat ya. Karena saya dia udah digantikan. Bapak saya hebat. Dengar. Dia begitu keluar jadi lurah digantikan sama Lurah Maat. Cuma 1 tahun untuk jadi lurah. Pada waktu itu saya tuh jadi juru tulis di sini. Wow. Jadi Pak Maat berhenti karena sakit, mati kencing manis matinya. Digantikan sama saya sebagai juru tulis. Saya jadi lurah. Saya ini Sanan Sanjaya bin Haji Niin. Lain. Lain-lain dikit nggak apa-apa. Ya, Pak, jadi bapak saya sekarang sudah nggak ada. Mali jangan udah ngomong-ngomongin orang di kampung, ngomong-ngomongin bapak nih di kampung. Nah, jadi balik begini dia ini ya. Kamu udah pada tahu semua Pak di kampung nih. Iya, orang tahu semua kalau memang kerjaan begini. Cuma Mali sakit hatinya mendekati dia, iya, baru temenan aja diomelin. Orang kampung yang sudah pada tahu semua kalau saya anak bapak. Nah, menurut kabar Memet ini orang tuanya begitu berhenti jadi lurah pindah ke Bogor. Pindah ke Bogor. Dia meninggal di Bogor. Di Cisarua. Innalillahi wa inna ilaihi. Nah, mungkin kalau memang Mamat ke Cisarua sana ada. Ada kalimat kuburannya. Kuburannya. Iya. Digali, tulangnya bawa pulang. Jadi bapaknya dia meninggal. Sudah meninggal. Jangan ada dong emaknya jadinya. Iya. Jangan maling gimana? Jadi memang begini, Memet nggak usah khawatir kalau memang mau tinggal di sini, iya, mau sekolah di sini juga ada sekolah. Iya, Pak. Kalau memang Memet nggak betah di sini, mau tinggal rumah Mamat juga boleh, nggak jadi masalah. Iya. Kalau juga nggak betah nanti Mamat bisa dianterin sama Mali ke sana. Ke mana? Ke Jawa. Ke Jawa. Oh. Sekarang lebih baik sekolah di sini aja kita biayain Pak, bagaimana Pak? Wah, Pak jadi ya, anak asuh Bapak aja. Bisa. Iya. Bisa. Kalau memang begitu kalau dia iya, mau. Pak, iya, Pak. Soalnya anak yatim. Setuju. Anak yatim itu kan tanggung jawab kita Pak. Iya, betul Pak. Udah, sekarang Mat, ya? Sementara ini lu ajak lihat sama lu supaya nanti dia tahu lebih akrab sama orang ya. Sini. Gitu. Ya, silakan Mat ya. Oke dulu Pak Lurah. Ayo. Emang. Jadi saya boleh manggil Bapak sekarang Pak ya? Boleh, boleh nggak apa-apa, memang harus Bapak. Ya. Bapak angkat ya Pak ya? Iya. Ya, jangan lupa habis ini Bapak angkat-angkat loh. Bapak diangkat-angkat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh, Mali. Mari. Ya Pak. Makanya jangan percaya dong. Lihat dulu. Saya soal apa-apa Pak, nggak mengenai personal itu saya juga nggak ini Pak. Ini soal Mari bagaimana Pak udah ngomong-ngomong ini orang di kampung. Ngomongin Bapak. Nah ini harus diangkat lagi. Lah kita jalan aja belum kemana-mana Pak Lurah. Jadi Mali sekarang ke kampung, bahkan saya bukan nggak punya anak lagi. Mali-mali Itu bukan anak saya yang datang kemari. Sebab Mali yang menyebarkan omongan itu sekarang Mali ambil lagi. Kan berarti kurang ajar Mali itu. Pak. Iya. Ini sanksi.